Tajmilt i yimeɣrusen n tefsut taberkant n 14 yunyu 2001. 14 yunyu 2001, d azemz ara yeqqimen i lebda deg ccfawat n yal aqbayli, yak amaziɣ aḥrur. Deg wass yecban ass-agi, yeffeɣ ugdud aqbayli bu tissas ad yelḥu ɣef yiseɣ, ɣef tmagit, ɣef tlelli n tmurt n Lezzayer akken ad tt-id-yessufeɣ gar yiccanen yimcumen yeskucebren deg-s, widak yeggullen ad tt-summen armi d iɣes. Deg wass yecban ass-agi, i mmaren Yiqbayliyen am wasif mi ara d-yeḥmel ɣer Lezzayer tamanaɣt, akken ad d-rren i ugdud azzayri lḥerma-s, ad as-rren iṭij i as-yettwakksen aṭas aya. Ass yecban ass-agi, nwan Leqbayel imezdaɣ n Lezzayer tamanaɣt d atmaten-nsen, ad bedden ɣer tama-nsen. Maca ass-nni, d acu yeḍran? Ass-nni, imezdaɣ n Lezzayer tamanaɣt wten-ten-id, smaren-d fell-asen aman yerɣan, regmen-ten-id ad as-tiniḍ d Leqbayel i d iɛdawen. Umnen wid i asen-yennan: "Ǧǧaw iqasmu leblad." Ass-nni, Izzayriyen rran tiɣri i l'ENTV mi i asen-d-tenna: "جاو يخربوا ويحرقوا ثم عادوا من حيث أتوا." Ass-nni, uɣen awal i winna i asen-d-yennan: "نوضوا يا ناس العاصمة باش تحاربوا على مدينتكم." Fkan tameẓẓuɣt i widak-nni yewten agdud s wayeḍ. Ah, limer ass-nni i d-bedden yid-sen, tili ass-agi teddez tebrez, teqqed teḥla. Tajmilt-nneɣ ass-agi i kra n tyemmat yettrun mmi-s yettwanɣan, i kra n win imeḍlen gma-s yettwaɣeḍren, i kra n tmeṭṭut yeǧlen, i yakk igerdan yeggujlen deg tallit-nni. Ad yerḥem Rebbi wid akk yemmuten deg tedyant n tefsut taberkant, wid akk iruḥen akk d iseflawen i lmend n Lezzayer n tlelli. Ma d nekkni i d-yeqqimen, mazal amennuɣ yettkemmil.